Pewnej rozgwieżdżonej nocy młoda wilczyca obudziła się w swojej norze. Jej matka była właśnie na polowaniu, więc szczenie odważyło się zrobić krok w stronę wyjścia. Powiew słodkiego, wiosennego powietrza uderzył je w nozdrza, na co młode zaskomlało. Zaraz przebudziło się też jej rodzeństwo i trzy wilcze szczenięta, węsząc, wyciągnęły nosy w świeżą, pachnącą lasem ciemność. Ich odważna siostra pierwsza wyjrzała na zewnątrz. Rodzeństwo podążyło za nią i za wyjątkowo nęcącym zapachem lasu, który jeszcze nigdy nie pachniał tak jak tej nocy i któremu nie mogły się oprzeć. Jeszcze krok i jeszcze jeden. I już jedno za drugim w bezpiecznym szyku opuściły schronienie. Wysokie jodły wznosiły się nad ich głowami, zupełnie jakby sięgały w stronę gwiazd, które zdawały się całkiem nieodległe. Ciemność dookoła pełna była tajemnic, a ślepia czwórki wilczków błyszczały niczym świece. A może to tylko gwiazdy się w nich odbijały? Migoczący nieboskłon wydawał się tak bliski, jednocześnie tak daleki. Drzewa były nieskończenie wysokie, a jednak osłaniały troskliwie całą watachę. Długo biegły wilczki przez gęsty las, aż w końcu słońce przyjaźnie rozgoniło mrok, by już po chwili gorącymi promieniami ogrzewać futra szczeniąt. Po długim marszu przez las, pogrążony w mroku, światło dało im odwagę i obudziło żądzę przygód. Wilczki dotarły do polany na skraju niewielkiego jeziora. Przy brzegu rosły stare lipy o gęstych liściach. W promieniach słońca wyglądały jak wartownicy. Szczenięta ostrożnie zbliżyły się do wody i stanęły w rzędzie, przygotowane na wszystko. Lecz kiedy spojrzały w połyskującą toń, zobaczyły cztery małe wilczki, takie same jak one. Odskoczyły przestraszone i dopiero po chwili ze zjeżoną sierścią odważyły się ponownie podejść na brzeg. I znów zobaczyły cztery wodne wilczki, które łypały na nie ciekawskimi oczkami. Cóż zrobić? Trzeba wskoczyć do jeziorka i zawrzeć przyjaźń. Jeden, dwa, trzy, cztery. Ale nikt się nie ruszył. Wtedy mała przewodniczka zdobyła się na odwagę i pierwsza wskoczyła do wody. Jeden, dwa. Trwało to wprawdzie nieco dłużej, ale zabrzmiało i trzy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Serca waliły jak szalone. Zimna woda pryskała spod łapek. Zupełnie inaczej szło się po twardej, leśnej ścieżce. Woda przepływała pod ich brzuszkami, a szczenięta czuły się lekkie, jak piórka. Kropelki ściekały im po łebkach i łaskotały w noski. Jednak najbardziej zdziwiło je to, że jak okiem sięgnąć, nie było już widać czterech wodnych wilków. Z czterech wilczków wprawdzie nie zrobiło się osiem, ale mała watacha to w końcu też watacha. Wyszły więc na brzeg. Jeden, dwa, trzy, cztery i dzielnie wspięły się na niską skarpę. Otrząsnęły się z wody, pryskając na wszystkie strony tysiącami kropelek. Z napięcia i wysiłku zaczęło im burczeć w żołądkach. Wtedy tuż przed sobą dostrzegły coś czarnego i kolczastego, co podniosło główkę i łypnęło na nie ciekawsko. Dwa wilczki kłapnęły łapczywie zębami. Fuj! O, cienkie igły tak bardzo kuły. Jeż wziął nogi za pas i uciekł głodnym szczeniętom. Czwórka rodzeństwa ruszyła dalej, jeszcze głębiej w las. Zmierzchało i już wkrótce między czubkami wysokich jodeł pojawił się księżyc. Zalał miękką ściółkę srebrzystą poświatą i rozproszył nieco mrok, który budził strach w wilczkach. Tęskniły za matką i doskwierał im głód. Pnie drzew zdawały się ciemniejsze, a gwiazdy odleglejsze niż poprzedniej nocy. Mimo to wilczki szły powoli, dalej, lecz tym razem co rusz przerywały swoją wyprawę w mrok i rozglądały się bojaźliwie to w prawo, to w lewo, a potem znów w prawo i znów w lewo. Któż mógłby czaić się za tymi pniami? Docierały do nich tylko nieznane zapachy.
drogi ani śladu matki. Nigdzie. Zupełnie nigdzie. Co teraz? Zbiły się w ciasne półkole i po raz pierwszy ich wołanie popłynęło w cichy las. I nie było to popiskiwanie szczeniąt, a najprawdziwszy wilczy skowyt. Wilczki szły dalej, aż dotarły na skraj lasu. Ich uszu doszedł cudowny dźwięk, którego nigdy wcześniej nie słyszały. To było jednostajne, spokojne wołanie, zupełnie inne niż matki, a jednak uspokajające. Uhu! Uhu! Żadne z nich nie mogło oderwać wzroku od niesamowitego stworzenia. W jednej chwili zapomniały o głodzie i o tęsknocie za legowiskiem. Naraz puchacz rozłożył skrzydła i bezszelestnie odleciał. Czwórka rodzeństwa długo odprowadzała go wzrokiem, zauroczona jego wyglądem i tajemniczym wołaniem. W końcu ze zwieszonymi łebkami ruszyły dalej. Księżycowa poświata wciąż rozrzedzała mroki nocy. A co w tej historii robi śpiący myśliwy? Wyrwany ze snu człowiek już chwytał za fuzję, ale cztery małe wilczki zdążyły bezpiecznie skryć się w mrocznym lesie. A nasza opowieść na szczęście toczy się dalej. Za każdym pniem wilczki szukały drogi do domu. Były takie zmęczone i głodne. Ileżby dałyby teraz leżeć w swojej norze. Mała przewodniczka wydała cichy skowyt, a rodzeństwo szybko się do niej przyłączyło. Pomogło im to wcześniej i pomagało teraz. Trzeba trzymać się razem i nie wolno się poddawać. Nasłuchiwały odpowiedzi matki. Na próżno wyły i znów nasłuchiwały i powtarzały to wielokrotnie. Lecz las milczał. W końcu z oddali dobiegło wycie, które tchnęło w ich serca otuchę i w magiczny sposób je przyciągało. Z ich gardeł wyrwał się wilczy zew. Cztery małe wilczki ruszyły biegiem w głąb lasu. Minęły otoczone wiekowymi lipami jeziorko i czterech wilczych przyjaciół, odbijających się w jego lustrze. Nad ich głowami szybował bezgłośnie puchacz, a księżyc oświetlał im drogę srebrzystym światłem. Nagle wszystko wydało się tak proste i łatwe. Mała przewodniczka przypomniała sobie drogę do domu. I znów usłyszały wycie matki, która wracała z łowów. Były już całkiem blisko. Wilczki dostrzegły w ciemności wejście do wilczej nory i jedno po drugim wśliznęły się do środka. Mała przewodniczka zaraz wskoczyła na matkę. Stara wilczyca bardzo się zdenerwowała i martwiła w ogóle o swoje dzieci. Nie była jeszcze w nastroju na zabawę ani na karmienie. Czwórka szczeniąt spuściła łebki i podkuliła ogonki. Lecz gniew matki nie trwał długo i wilczyca szybko pozwoliła im wdrapać się na siebie i zaczęła je karmić. Czwórka rodzeństwa wiedziała jedno. To była ich pierwsza wspólna przygoda, ale na pewno nie ostatnia.